Кызлас алның чуштажысы Юрий Тороков тасқыл совхозда шибірге азырышыл шофер болып тоғынған. Хазнада келкім алзығылар болып, алхони парекстері сайыл сықында тоқ сеоқ одырып сыған. Шехоларын посалбан. Ненжі көзі жеткенже мал өскір сыған. От тоғынырға тіп кішік трактор алып сыған. Ол пос керектеріне хайынырға сыдапша. Путысқа шетірі Тороковтар сөбірізі қойлар тұтқануқ, шеоларыны садыбзырға шаратқан. Амды прайкус әніктер өскірерінге барша. Социальный контракт есвал, аның барғым, аның документерім өрді кетсе, шир бір, пай бір, шир туғын жүрмен бір, аның документерізді ал, аның сақтам, деді шарамай жа. А кеген адобырелі, келген аның алғыпс, мал алғыпс. Малар көдіріме нек болчатқаның ар, Тороковтар Герифорд породалы торбақтар аларға жарадыпсқан ар. Социальный шөптезі қостыра оларға 100 мүн соковай перілген. Ол ақша 3 бас алыпсқан ар. Болғын ылы 30 мүн соковайға балылша. Халған 10 мүнға от садыс балған ар. Тайға порешерді от орай үші. Күскүді дезен малар ішті азыға тұрыпсшалар. Мал азығын иледі кемерге келісше. Вот ходят тухчев, а всех там начинают идут тухчев, а нам вот это сачев, а нам скуда мы вот это продолжаем сапсы, сахшек, каким я сахкишев стан, а нам прохска трола пол сфердев, кузе пол сфердше, сейчас ну тухан все, у лор там что не немецкие спискеты, ниндзяки фахши грек, спискеты, сачные газерки, спискеты, так и фахши грек шел. А у лох стан тоже продержит лезо, продержим за все, а баканда хоть прекшить их те трое хашпирегат, комната так пирегат. Ақшарнағатты ағаним әшемін амаларды сатсы мағашығы шепшім. Ишткен жылды асқы саймандағы шонға социальный болызығы пиржан ұстоныс бастыры 6-10 кізе ақшы берілген. Кемді аны пос керен азырғы, кемді пос қонин келедіргі, қойлар базы әніктер, от тоғын жан базы қыры тарчан тиірілер алырға қоратқан. Ненжеті кізі на специалнысқа үгірініп алған. Юрий Тороков бір жыл базынан пазоқ социальный шөптезек едіп, ақша аларға пішіктер темерге сағыз түтші. Социальный контракт, ну, шақсы не болтыр, так, мағыт проект болтыр. Так, удобны, алдаға кізілерге удобны болтыр. Амтығы жылдан көрінер, мұш, жүн ұқ перзілер, мұш, роторный косилка алаға келсі бір, мұш. Ну, үшісу азары тұр, ну, көміз добавить можна болу. Социальный контракт тоғыз шоқтығылар санын қызырыр, базышының шықты сенін көдірір пөгінің Россия президентінің шахиының берілші. Аны алыр оңдайлардың ар, қайдық пішіктер керек тілшеткенің ер, орындағы соңға социальный полызы пиржан ұстынысты піліп алырға жәрер. Алексей Біргаяков, Евгений Чаптыков, Хабырларға.